Señor, por lo que pusimos como ídolos sobre ti y lo dejamos delante de ti. Y hoy nos entregamos completamente a ti. Ahora di conmigo: Espíritu Santo, hoy me abro a ti y te pido, lléname. Te pido, lléname. Dilo conmigo: te pido, lléname. Espíritu Santo. ¿Ya todos tienen una santa cena? La santa cena no es un símbolo, es algo real. Así que yo te invito, si lo vas a hacer, hazlo de corazón. Hazlo de forma real. Hazlo de forma real para Él. Si vas a hacer la Santa Cena, es tu vida rendida a Él. Es tú decirle: Jesús, mi vida te pertenece a ti completamente. Es decirle: Jesús, mi vida te pertenece a ti completamente. Cuando tomamos la sangre y el cuerpo, nos hacemos parte de Cristo. Y todo lo que veníamos trayendo del pasado es cortado. Por eso vemos tantas liberaciones, tantas sanidades con la Santa Cena. Porque es el poder más grande que hay. Y la palabra dice: esto me fue revelado, que Jesús, en el día que fue traicionado, partió el pan. Yo quiero que saques el pan. No te lo comas aún. Yo quiero que entiendas qué pasa cuando tú comes el pan. Cuando tú comes el pan, por sus llagas somos curados, recibimos sanidad. Pero la palabra dice que cuando su pan entra en nosotros, nos volvemos uno con Él. Y Él puede venir a morar en nosotros. Así como el pan fue partido y su carne fue rasgada, así somos nosotros, rasgados delante de Él, y el velo es rasgado para que nuestros ojos se abran. Espíritu Santo, abre nuestros ojos. Hoy recibimos el pan de vida, que nos entrega vida, que abre nuestros ojos, que no nos deja ser igual, y que aquí en la carne nos permite vivir contigo. Cuando tú tomas el pan, te vuelves uno con Cristo y le perteneces a Él. Así que si tú decides hacerlo, levanta el pan en alto y vas a repetir después de mí: Señor, yo quiero ser uno contigo. Abre mis ojos para verte, para ver qué es bueno, qué es malo. Sáname. Hoy te recibo y declaro que eres mi Señor. Tomamos el pan. Yo quiero que tomes este momento con reverencia. Hay poder en la sangre de Cristo. La sangre de Cristo tiene poder para liberar, para sanar, para limpiar. No hay brujería, ni rito, ni maldición que pueda contra la sangre de Cristo. No hay brujería, ni rito, ni nada que pueda contra su sangre. Porque el mundo espiritual funciona con sangre. Yo quiero que tú aprendas esto. Todo en lo oscuro, la brujería, todo usan sangre. Sacrificios, todo para hacer maldades, para soltar maldiciones, para obtener poder.
Y nosotros no teníamos esperanza contra eso, porque no teníamos poder que pudiera compararse al poder de ellos. Por eso la gente le tiene miedo a los brujos, porque no tienen esperanza. Pero cuando Jesús murió, porque entre más santo el sacrificio, más poder es. Entre más puro el sacrificio, más poder es. Pero Jesús fue el más santo y el más puro. Nunca pecó. Nunca pecó. Fue tentado en todo momento y nunca pecó. Entonces, cuando tú tomas este sacrificio, esta sangre es más poderosa que cualquier otra sangre, que cualquier rito, que cualquier sangre, que cualquier maldición que haya sobre tu vida, sobre tu familia, que cualquier cadena. Lo hemos visto una y otra vez. La sangre de Jesús rompe, rompe, rompe. No hay poder más grande y más alto que la sangre de Jesús. La sangre de Jesús te protege. Pero así como tú lo recibes para protección, para perdón de pecados, porque la sangre te limpia, para que ya no haya maldiciones sobre ti, porque Él te perdona los pecados. Así mismo, como Él lo dio todo por nosotros, nosotros lo damos todo por Él. Así que si vas a tomar la sangre, yo quiero que la pongas en alto. Y vas a declarar conmigo: hay poder en la sangre de Cristo. Hay poder en la sangre de Cristo. Sobre mi vida, sobre mi casa. Hoy, Señor, te pido perdón por mis pecados. Te pido que me limpies. Hoy te entrego mi vida. Te entrego mi vida, Jesús. Y te pido que me laves. Señor, yo entiendo que cuando tomo esta sangre, te pertenezco a ti. Y como te pertenezco a ti, toda maldición, todo rito, toda brujería cae y no tiene poder sobre mi vida. Hoy yo te recibo, pero asimismo, como tú lo diste todo por mí, hoy yo te entrego toda mi vida a ti. Hoy yo te entrego toda mi vida a ti. Tomamos la sangre. Te entrego mi alma, te entrego mi vida, Cordero crucificado por amor. Lo decimos hoy, y hay poder en la sangre que murió por amor. Hay poder en la sangre que se derramó. Y hoy somos libres. Y hay poder en la sangre que murió por amor. Y hay poder en la sangre que se derramó. Cierra tus ojos ahí donde estás. Simplemente reconoce que el Espíritu Santo está aquí. Cierra tus ojos. Porque tú y Él ahora son uno. Hoy te recibimos como Padre. Hoy te recibimos como amigo. Hoy te recibimos como amado. Hoy te recibimos y recibimos el pacto. Porque es la sangre del nuevo pacto. La sangre del nuevo pacto. Un pacto mejor que el de Abel. Un pacto que
ahora nos entrega perdón y vida eterna. Y empieza simplemente a darle gracias allí por lo que estás viviendo, por lo que has vivido, por lo que ha pasado este año. Usa este tiempo para dar gracias. Señor, gracias, gracias, te amamos. Vamos a cantar una canción, pero yo quiero que tu corazón esté con Él. Mirando a las llamas, hoy me imagino tus ojos, mirándome acá, quemando lo que no te agrada. Yo quiero arder por ti, Jesús, que el fuego no se apague. Quiero arder por ti. Quiero arder por ti, Jesús, de ahora y para siempre. Quiero arder por ti. Quiero arder por ti, Jesús, y que el fuego no se apague. Quiero arder por ti. Quiero arder por ti, Jesús, de ahora y para siempre. Quiero arder. Y como te amamos, Yeshua. Como te amamos, Yeshua. Oh, como te amamos, Yeshua. Te cantamos con el corazón, como te amamos, Yeshua. Levantamos nuestra voz, como te amamos, Yeshua. Haz esa declaración de amor esta noche. Como te amamos. Vamos, levanta tu voz y clámalo. Yeshua. Más fuerte. Como te amamos, Yeshua. Como te amamos. ¿Y dónde están los que se quieren encender hoy? Enciende el fuego de mi corazón, que no pueda parar, que no tenga control. Quiero más de ti, Señor. Quiero más de ti, Señor. Enciende el fuego de mi corazón, que no pueda parar, que no tenga control. Quiero más de ti, Señor. Quiero más de ti. Enciende el fuego de mi corazón, que no pueda parar, que no tenga control. Quiero más de ti, Señor. Quiero más de ti,
Señor. Enciende el fuego de mi corazón, que no pueda parar, que no tenga control. Quiero más de ti, Señor. Y decimos hoy: quiero más, quiero más, quiero más, quiero más, quiero más de ti. Enciéndenos. Quiero más, quiero más, quiero más, quiero más. Vamos las voces, ayúdenme. Y enciéndenos. Quiero más, quiero más, quiero más, quiero más. Enciéndenos. Quiero más, quiero más, quiero más, quiero más, quiero más de ti. Enciende el fuego de mi corazón, que no pueda parar, que no tenga control. Quiero más de ti, Señor. Quiero más de ti, Señor. Enciende el fuego de mi corazón, que no pueda parar, que no tenga control. Quiero más de ti, Señor. Cómo te amo. Cómo te amamos, Yeshua. Cómo te amamos, Yeshua. Cómo te amamos, Yeshua. Cierra tus ojos ahí una última vez y levanta tus manos bien en alto. Yo quiero declarar sobre ti proféticamente que tú no vas a parar de quemar. Hasta el final tú no vas a parar de quemar. El fuego en el altar no se apagará. El fuego en el altar de tu corazón no se apagará. Y yo quiero que tú declares con tu boca y dile: Señor, el fuego de mi altar no se apagará. Hoy quiero, Señor, seguirte. Ayúdame a seguirte hasta el final. Vamos, con tus propias palabras, empieza a declarar tu amor a Él hasta el final. Señor, queremos seguir quemando hasta el final. Queremos ser tuyos hasta el final. Padre, nos comprometemos, Señor, a poner leña en el altar, Señor, para ser completamente tuyos. Gracias, Señor, por un día como hoy. Gracias, Señor, por permitirnos experimentar tanta de tu presencia, por permitirnos escuchar tu voz, por permitirnos, Señor, escuchar lo que tú piensas de nosotros. Padre, por enseñarnos, Señor, por enseñarnos a alabar, a adorar, Señor, por visitarnos, por permitirnos ser tu habitación. Gracias, porque tú has estado con nosotros en cada paso en este campamento, Señor. Gracias, Señor, aún por lo que has hecho, Señor, en este tiempo, en este día, en este año, Señor. Gracias, solamente gracias. Solo tenemos palabras de agradecimiento delante de ti, Cristo. Transforma lo que soy, desesperado estoy, hambriento de tu amor. De ti yo quiero más, mi vida es un altar. Ven y toma tu lugar.
que soy, desesperado estoy, hambriento de tu amor. De ti yo quiero más, mi vida es un altar, ven y toma tu lugar. Déjame ver abajo. Y hoy sopla con el viento de tu avivamiento, satura todo este lugar, que tu espíritu descienda, aquí cuidamos tu presencia, el fuego de tu espíritu no se apagará, que tu espíritu descienda, aquí cuidamos tu presencia, el fuego de tu espíritu no se apagará. Dile que tu espíritu, aquí cuidamos tu presencia, el fuego de tu espíritu no se apagará, que tu espíritu descienda, aquí cuidamos tu presencia, el fuego de tu espíritu no se apagará, no se apagará, no se apagará, no se apagará. Ese es nuestro clamor, no se apagará. Ese es nuestro compromiso, Señor, no se apagará. Y como dice ahí, y hoy yo quiero levantar a ti mis manos. Maravilloso Jesús, milagroso, llena este lugar de tu presencia y haz descender tu poder a los que estamos aquí. Quiero levantar a ti mis manos. Maravilloso Jesús. Vamos, dilo fuerte. Y llena este lugar de tu presencia y haz descender tu poder a los que estamos aquí. Creo en ti, Jesús, y en lo que harás en mí. Creo en ti, Jesús, y en lo que estás haciendo aquí, en lo que estás haciendo aquí. En mí, recibe toda la gloria, recibe la honra, precioso Hijo de Dios, recibe toda la gloria, recibe la honra, precioso Hijo de Dios, recibe toda la gloria, recibe precioso Hijo de Dios, recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo. ¿Y dónde están los que creen lo que Dios hará? Levanta. Yo quiero levantar a ti. Maravilloso, milagroso, y llena este lugar de tu presencia y
y haz descender tu poder a los que estamos aquí. Quiero levantar. Maravilloso Jesús, milagroso Señor, llena este lugar de tu y haz descender tu poder. Y creo en ti, Jesús, y en lo que harás en mí. Y creo en ti, Jesús, y en lo que harás en mí. Creo en ti, Jesús, y en lo que harás en mí. Yo creo en ti, Jesús, y en lo que estás haciendo aquí en mí. En mí recibe Toda la gloria, recibe honra, precioso Hijo de Dios, recibe toda la gloria, y recibe precioso Hijo de Dios, las voces, y recibe toda la gloria, y recibe toda precioso Hijo de Dios, y recibe y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios, y recibe precioso y recibe precioso. Y hoy perfumamos tu trono, hoy perfumamos tu trono. Hoy perfumamos tu trono, recibe alabanza. Hoy perfumamos tu trono, hoy perfumamos tu trono, hoy perfumamos tu trono, recibe alabanza. Hoy perfumamos tu trono, hoy perfumamos tu trono, hoy perfumamos tu trono, recibe alabanza. Hoy perfumamos tu trono, hoy perfumamos tu trono, hoy perfumamos tu trono. ¿Qué tal si le dices hoy como símbolo profético? Y en el altar te conocí, y en el altar me quedo, en el altar te conocí, en el altar me quedo, y nada me moverá, pues mi lugar favorito son los brazos, y en el altar te conocí.
voz en esta noche y dile: Señor, hoy prefiero edificar en la roca. Hoy prefiero edificar en este altar. Hoy nos atamos al altar, Señor, para darte, Señor, nuestras vidas como sacrificio vivo, para darte todo, Señor, lo que tú anhelas, para ser sacerdotes que cada mañana se levantan y echan leña, Señor, al altar. Hoy anhelamos, Señor, perfumar tu trono. Hoy te traemos, Señor, de pronto lo que no tenemos. Hoy te traemos dolores, Señor. Hoy te traemos, Señor, decepciones. Hoy te traemos heridas y las entregamos en tu altar, Señor, para que sean consumidos. Para que sean consumidos, porque no queremos seguir edificando sobre heridas. Hoy edificamos sobre la roca que es Cristo Jesús. Y estoy anclado en la roca. Estoy anclado en la roca. Estoy anclado en la roca y nada me moverá. Nuestras vidas en ti. Estoy anclado en la roca y nada me moverá. Estoy anclado en la roca. Estoy anclado en la roca. Estoy anclado en la roca. En el altar te conocí. Y en el altar te conocí. En el altar me quedo. En el altar te conocí. En el altar me quedo. Y nada me moverá. Nada me moverá. Pues mi lugar favorito. Con los brazos de papá. Y en el altar te conocí. En el altar me quedo. En el altar te conocí. En el altar me quedo. Nada me moverá. Nada me moverá. Pues mi lugar favorito. Son los brazos de papá. Los brazos de papá. Los brazos de papá. Los brazos de papá. Son los brazos de papá. Mi lugar seguro, brazos de papá. Mi lugar Los seguro, brazos de papá. mi lugar Los seguro. brazos de papá. Son los brazos de papá. Son los brazos de papá. Los brazos de Señor, no huiremos más. los brazos Corremos a tus brazos de amor. son los Nuestro lugar seguro es en ti, Jesús. Los brazos de papá. los brazos de papá. Amor. Los brazos de papá. Son los brazos de papá. Corra los brazos de mi Padre. Te escucho decir. Hijo eres tú. Me acerco al trono de tu gracia. Me rindo ante ti. Es Tu amor para mí. Corra los brazos de mi lugar seguro. Te escucho decir. Hijo eres tú. Me acerco al trono de tu gracia. Me rindo ante ti. Tu amor no tiene fin. Y en el altar te conocí. En el altar me quedo. En el altar te conocí. En el altar me quedo. Nada me moverá. Nada me moverá. Pues mi
brazos de papá. En el altar te conocí, en el altar me quedo, en el altar te conocí, en el altar me quedo. Nada me moverá, nada me moverá, pues mi lugar favorito son los brazos de papá. ¿Qué tienes que entregar hoy? Dice el Señor. ¿Qué tienes que quemar sobre este altar? ¿Qué tienes para entregar hoy? Si es una fragancia, te la entregaré, Señor. Si es mi vida entera, te la doy a ti, Señor. Si es una canción que canto, mi melodía te la doy. Dime que te mueve, yo quiero moverte. Si es una fragancia, amado, te la entregaré, Señor. Si es mi vida entera, te la doy a ti, Señor. Si es una canción que canto, la melodía te la doy. Dime que te mueve, yo quiero moverte, pues no importa todo lo que cueste, tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo Una y otra y otra y otra vez. no importa todo lo que cueste. Tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo. Una y otra y otra y otra vez. No importa todo lo que cueste. Tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo una y otra y otra y otra vez. No importa todo lo que cueste. Vale mucho más. Solo quiero estar contigo una y otra y otra y otra vez. Todo lo que cueste. Tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo una y otra y otra y otra vez. No importa todo lo que cueste. Tu presencia vale mucho más. Solo quiero estar contigo. Una y otra y otra y otra vez. Pon tus manos sobre la persona que está a tu lado. Háganse en parejas, por favor. Y yo quiero que simplemente hagan una oración simple. Oramos como dijimos el primer día, la primera noche. Ora por la persona como quisieras que oren por ti. Pero ora que ese fuego no se apague. Y ora y pídele al Señor: Señor, permítele perseverar hasta el final. Permítele perseverar, permítele perseverar. Vamos, empieza a orar, empieza a orar, empieza a orar. Señor, yo te quiero agradecer por restaurador, Señor. Un hombre que emite perfume puro para tu presencia. Que por muchos años estuviste puliendo su aroma, Señor. Ahora tiene un aroma ideal, el aroma que tú estás buscando, Señor. Al Espíritu Santo de Dios, yo deseo sobre él que su fuego nunca se apague, Señor.
que como le dijo alguna vez Pablo a Timoteo, por lo cual te recomiendo que avives el fuego del don de Dios que está en ti, que ese fuego nunca se apague, y cuando él no tenga ganas, Señor, que sea el fuego del Espíritu Santo avivándolo, y cuando él no pueda más, y cuando él sienta que no tenga fuerza, solamente sea levantar las manos y que tu fuego consuma el sacrificio, porque el sacrificio es él. Señor, yo lo bendigo. Bendigo su vida, bendigo todo lo que hace, todo lo que tiene, su familia, sus finanzas, su carrera. Que todo plan que Él ha hecho, que no provenga de ti, Señor, destrúyelo. Señor Padre, y acábalo. Pero todo lo que provenga de ti, que son buenas dádivas, Señor, es aún mejor de lo que Él tiene planeado. Señor, se haga una realidad en su vida, en el poderoso nombre de Cristo Jesús. Señor, libero por mi hermano, Dios, te doy gracias por su vida, Señor. Gracias, Dios, por el privilegio que es adorar, Señor, con hijos tuyos, Dios, tan talentosos, Señor, que arden sus corazones, Señor, por amor por ti, Dios. Yo te doy gracias, Señor, porque su adoración es más que suficiente, Dios. Esa es la manera en como tú lo ves, Señor. Yo te pido que uses su voz, Señor. Usa todo lo que Él es, Dios. Úsalo, Señor, por encima, Señor, de lo que nos has usado a nosotros. Porque yo sé que Él carga un legado de adoración, Señor. Yo te doy gracias, Señor, por todo lo que le has entregado, por la autenticidad de su corazón. Porque aun cuando muchos critiquen eso, Señor, tú nos pides ser como niños, Señor, para poder entrar al reino de los cielos. Yo sé, Señor, que con ese corazón le mostrarás secretos, Señor, que Él, Señor, aún no se ha imaginado. Le contarás, Señor, le mostrarás cosas que ojo no ha visto, Señor. Le hablarás, Señor, a sus oídos y le contarás de cosas, Señor, que ningún oído ha escuchado. Porque tú tienes melodías de avivamiento, Señor, en su corazón. Yo te pido, Señor, úsalo, Señor, en este tiempo. Úsalo en Colombia, úsalo en Bogotá, Señor, úsalo en Pereira, úsalo en todo lugar donde vaya, Señor. Pero principalmente, Señor, que Él nunca se aparte de ti, Señor. Que más que el hacer, Señor, Él pueda ser, Señor. Ese hijo amado, Señor, con lo cual lo has creado, con tantas cosas, pero principalmente con un corazón sincero que te ama. Que el fuego sobre el altar en su vida no se apague, Señor. Que utilices la autenticidad en su vida para que Él pueda seguir encendiendo, Señor, tu corazón, Señor, y su casa, Señor. Yo te pido que toda necesidad que haya en su vida hoy sea suplida, Señor. No porque tú te guste malcriar a tus hijos, Señor, sino tú honras a los que te obedecen, Señor, y Él ha obedecido a tu voz, Señor. Por eso te doy gracias. A pesar de las imperfecciones, te doy gracias. A pesar de cualquier cosa, te doy gracias por su vida, Señor, y por todos los que has puesto en Él, Señor. Despierta la canción en el nombre de Jesús. Orad unos por otros. Gracias, Señor. Dios nunca duerme, nunca es vencido. Dios nunca es vencido. No se apagará, no se apagará, no. Dios nunca muere, Dios nunca es vencido, nunca es vencido. Nunca muere, el fuego no se apagará, No se apagará, no. Dios nunca muere, Dios nunca es vencido, nunca es vencido. El fuego no se apagará, no, no se apagará, no. Dios nunca muere, Dios nunca
existe un amor más celoso que la muerte, y hoy está en mi vida. Existe un amor más celoso que la muerte, y hoy está en mi vida. Existe un amor más celoso que la muerte. Existe un amor más celoso que la muerte. No se apagará. Dios nunca muere, Dios nunca es vencido. Nunca es vencido. Orly. ¿Cómo es la canción que dice la de me restituyó? Si puede, si está bien, dele un abrazo a la persona que oró por usted. Que dice que, ya tú me viste mi tormenta. Un gran abrazo, dele un gran abrazo. ¿Se perdió? Pero venga, le doy un abrazo. Eso, venga. Abrazo. Dios nunca es vencido. Dios nunca es vencido. Señor, gracias. Mi tormenta me libraste de la prueba, te llevaste. Hay que cantar de eso, Eli. La vida entera. Me vistió con ropas nuevas, puso aceite en mi cabeza, me hizo un lugar en su mesa, como un padre me desea. Tú me viste, me libraste, te llevaste mi tristeza, me cambió la vida entera, me vistió con puso aceite, me hizo un lugar en su mesa. Tú me viste, te libraste, te llevaste mi tristeza, me cambió la vida entera, me vistió con aceite, me hizo un lugar en su mesa. Tú me viste, me libraste, te llevaste mi tristeza, me vistió con puso aceite, me hizo un lugar en su mesa, como un padre me desea, como un padre me deseas, como un padre me desea, como un padre puso aceite en Mi cabeza, me vistió con ropas nuevas, me hizo un lugar en su mesa, Padre me desea. puso aceite en Mi cabeza, me vistió con ropas nuevas, me cambió. Tú me viste, las voces, vamos. Tú me viste, me libraste de la prueba, mi tristeza, me cambió la vida entera. me vistió con Ropas nuevas, puso aceite en mi cabeza,
Me hizo un lugar en su mesa, como un padre me desea. Cierra los ojos, imagínate ese momento donde como un hijo pródigo volviste corriendo a los brazos. El Señor te devuelve la autoridad. Te dice con cuánto amor te he esperado. Si la primera pregunta fue ¿dónde estás? No es nada lo que puedas entregar. Es la identidad de hijos que dice, Señor, no importa la prueba, no importa que haya reclamado mi herencia. Hoy corro a tus brazos, Señor, al lugar seguro. Gracias. Hoy corro a ese lugar seguro, Señor. Gracias, hermoso. Tú me viste, me libraste De la prueba, te llevaste mi tristeza, cambió la vida entera. me vistió con, Ropas nuevas, puso aceite, mi cabeza, me hizo un lugar en su mesa. como un padre me desea. Tú me viste, Tormenta, me libraste, la prueba, te llevaste mi tristeza, me cambió la vida entera. me vistió con, Ropas nuevas, puso aceite, cabeza, me hizo un lugar en su mesa. Espérate, yo creo que alguien tiene que declarar eso hoy, porque tu lugar no es afuera de la casa del Padre, tu lugar es adentro de la mesa. Y tú me viste, tormenta, me libraste, de la prueba, te llevaste mi tristeza, cambió la vida entera. me vistió con, y somos amados, puso aceite, Mi cabeza, me hizo un lugar en su mesa, como un padre me desea. como un padre me desea, como un padre. ¿Dónde están los hijos y las hijas del más amado? ¿Dónde están los que tienen un lugar en su mesa? Me desea como un padre, como un padre, como un padre. Tú me viste, Mi tormenta, me libraste, de la prueba, te llevaste mi tristeza, Me cambió la vida entera. me vistió con, Ropas nuevas, puso aceite, mi cabeza, me hizo un lugar, una vez más, y me hizo un lugar en su mesa, una vez más, me hizo un lugar en su mesa, me hizo un lugar en su mesa, me hizo un lugar en su mesa, y para que no lo olvides, como un padre. amén. Amén o no amén. Y no mentira, ya. Medianoche. Amén. ¿Cuántos están felices? Amén. ¿A cuántos les gustó el día de hoy? ¿Cuántos tuvieron un encuentro en el día de hoy? Amén. Levanten la mano en el alto. Amén. Pues les tengo una buena noticia. No se ha acabado. Mañana seguimos. Amén. Amén. Entonces todos nos vamos a... ¿Qué? Ay, perdón. Nos vamos a...